يا معشر المسلمين, пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхайкхина, хӀай бусулба нах, اتقوا الزنا, оцу зинах кхералаш, хийра хилалаш, ларлолаш оцу зинах, فإن فيه ست خصال. Баккъалла оцу зина леладарехь ялх хӀума ду шуна Дала тӀедиллина. Дала ялх хӀума тӀедоуьйту шуна и зина лелош болчарна. ثلاث في الدنيا وثلاث في الآخرة. Кхоъ кху дуьнен чохь луш ду шуна Дала, кхоъ эхартахь лур ду шуна зина лелийначарна. وأما التي في الدنيا, дуьнен чохь АллахӀ Дала луш дерг хӀун ду царна? ذهاب بهاء الوجه, юьхь тӀера муг дӀадойу Дала зина лелочун. وقصر العمر, дахар дацдо цуьнан, ودوام الفقر, даима мискалла тӀе а тосу цунна. Бакъ ма ду иза. Лераме бусулба нах, бакъ ма ду иза. Тахана вайна юкъахь даьржина долуш долу, ирча долуш долу и зина вай саца ца дахь, вайна хьагуш долчу суьртехь, мел ирча яххьаш эрча яьхна Дала и зина лелочу нехан. Мел эрча боху уьш. Цхьа ши шо, кхо шо далале и зина лелош долу адам, стаг валахь, зуда ялахь, ма эрча доккху, юьхь тӀера нур дӀадойу цуьнан Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, баха ма баха иза. Дуьнен чохь долу кхо хӀума хӀун ду? Юьхь тӀера нур дӀадер ду цуьнан, дахар дацдер ду цуьнан, мискалла тӀе йогӀур ю цуьнан. Юьхь тӀера нур дӀадолу цуьнан, ирча сибате волу иза, тишло иза, боьхача волу иза, цу тӀехула тӀе дахар дацло цуьнан. Дахар муха дацло? Цамгарш йовлу цуьнан. Къизалла тӀе йогӀу цуьнан. Мискалла, къелла даималлин тӀе йохьу цо шен. Мискалла, къелла тӀе йохьу цо шен. Миска, къемат хьал долуш хиларх стаг, оцу шен хьолах эца пайда а бацахь цо. И дерриг а, и хьал, и санна кхин 10 хьал дӀаделча а та ца луш йолу цамгар цунна кхетахь, я оцу хьолах вузуш а воцуша, Дала и цамгар тохахь цунна. И кхо хӀума дуьнен чохь кхочур ду цуьнан. Амма эхартахь хир долу кхо хӀума хӀун ду боху Элчано, Ӏалайхиссалам? فسخط الله, Делан оьгӀазло ю цунна цхьаъ. وسوء الحساب, вон хир долу хьесап хир ду цунна, жоьжахатахь Ӏазап хир ду. И кхоъ а эхартахь хир ду цунна боху Элчано, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Дала лардойла цунна.